Nice. Nice. Kelas tak kini deh, untuk ya. Mereka tak tidur, tolong korang, kami. Kore deh, sekarang deh, ah? Kami lagi ya, sir. Kami. Ekor dong, ah? Kamu tadi, ya? Tidak. Enggak. Imut. Nung deh. खेलाथ'नो बल रक्सा बल ini di mana sini ya kenapa di sini tam bol cricket saja volleyball cricket volleyball cricket oh ya football nah ঠিক আছে তো নিনে ডাস্টবিন এই ফাইনাল সিনজানা মানে ফাইনাল তো গানপেন করে দি যে সাপুর ফানা নরক মা বাবননি ককনো ওয়ান সুদি নরক সক টেকটক লাই নরক করে আর ককনো ওয়ান সুদি তে নরক সারাম সঙ্গ সরাই রকনো যেপ্রকনো কেয়ার দিবে নরক অকরা এটা বা থুপুরু রগবরক গুন্ডা রক মুক্তি থাঙ্গাই গুন্ডা রক হাতারা থাঙ্গাই খামপুই রাখাবো আজারা নরক কিচ্ছে কেয়ার খাইগি বরং টাকুল দে হামজাং মা বাইखे বরং নং tei dole kayak apa tei rak tukuri di angbo setelah lagi tong tangu serai jora rago angka ke serai nak tei tukuri oi sande rago risuri dewo ya surai dewo kanai rai dewo noro tei rak no maya kalekai hamzang kakai ulot tor kai bo noro serai rak ne hamzang kuman nai jika karena tukuri di kam kai ya suru rai di kam ke kiar kai dia muthang di do nong agar noro no hinya na bela ha noro kok khana tong noro kok khana tong di do do angri ni nai do angri ni kawan oke jalan sini jalan hari kelas praktik itu kelas apa ya nah abar
Yamrok Trust ni Presiden sini Sar yang Sabab Sobir Kumar Deborma o Presiden Yamrok Trust ni bondorong bagi orang tiga sang tobi faika gakai norong kisisa kamjani sanmani khanao norok abo sano sari san norong no kisisa khaka hamya farnai nai norok habe kam sabani sam Masa walai himla. Walai bulai di bulai ni buat kan himla. Itu yo. Hambai sini press media rango jeung saimano tabuk ni jorawo belai plai tongo ge omono tri sini yamuk tras enge sini borong benang sar sini yamuk tras presiden sar sobini khak war khai botini sini boys bojung hostel dai tunse bodi hostel te kebang hostel lago jeung sar ni tidi mumbai bonglo thangai jeung ti kecang rok khanika te chermo chocolate cham bakha dai nangmani kogrok sar ni khukte फाइनेल जेनेरेशन नंगना जों क'क्राझार के हैका बेटाय ओ टाउन नि राजा फरागुलनि निउ मागानावबो जों लुकुरकना फाइनेल रंना दिखजां खानिवै रिहरता दा अलकाजाराव खाना रकल खाना जोंते वानसुबै दङ कदाल जागाव थानानै टेबो स्कुल कदाल हस्टेलाव थानानै जों वानसुबै दङ बसखां साल जों आबो या दै थान्दा खानमानि या गलो नरक मिडिया रंना सेबलाके हामबाय मारिओ तिनि नाव जरावो नरक जोंबाय बाक्सा पाललि मानि बागै Actually, o jorangka satung belai kai tungjak kaise sengsar ganangai satung tungmani bagai. Obahai kai school logo seng hostel logo chini sarai rokna seng tei kasang khanna nei seng wansuka. Tamni bagai hingke tei kasang rok kai tekawaji jami butui rok bai. Bono tei kasang bai kai khani gangai bakha batai kicha seng phanmano sago. Aboni bagai o jorawo no seng kabangma jaga rogo tini oro simiya o bujjong boys hostel simiya. Kabangma jaga seng obahai ke tei khani tongo khaklayo o tei kicha borok no khani mani bisingtai borok go bkhao kichale tongthuma mana nangtai basak pan mana nangnai kotor kabang manai to seng borok no rimanya o kisha rima baino seng khaklayo borok go hamjak kana hanai Aisa sar no ta kabangma jaga no hachuwa chuar khaibon no go kabangma khela tula ro khaibon ani no wan chung le bom hairok tongoni sir balai hambai ni no seng mani bagai actually sakna hamjaktei seng borokna hamjakna nango borokno suba khangkai seng angsimia ne Yamrok Trust tei kabangma jaoro phainai tini TSF ni leader rok tongo borok bo balai khei tongthokjago borokno subai man khangkai je borokno subanai a borokno kaitor naikhlai tongnai engkai obono sanamo songo kabangma borok sini borok tongo borok bo obo haikaino baskango subao laithun chini jorasaya rogo jorasaya means obo haike tungmani jorao gaseng borokno subanani obono seng sini khawo seng kok sawo seng sini borokno seng phonogoi rinai sini Yamrok Trust ningai tei TSF ningai borokno seng subana nango kaisa tei kaisa suba laikhaisa seng tei kaisa seng teibo samungo sugui thango दै थान्दा खानमा लोगो लोगो रिनसुलने रक अमनि वानसुमं तामरक सानमं थाय ताम कुनु डिमान्ड रक खाइबो जागा borok kicha borok ni sanmong sanka oro football rok ni cricket rok ni dustbin rok ni kisa saka korei ni bagai ang borok no kogrikha ani Yamrok Trust ningai borok no tini sarik ni khana borok no thungjak nai ri phainai tangai hingke thangmani bisingtei borok ni physical fitness payo bakha tongthogo muktri ka hamano aboni bagai borok je nangmani ang abo sengrinai henai seng kogrikha borok no hambai